Buenas, buenas muchachos, estamos aquí con el próximo juego que está regalando Epic, Encased. Es un RPG, como dice ahí, a sci-fi post-apocalyptic game. Es un juego RPG sci-fi post-apocalíptico, vamos a ver. Vamos a colocar el nombre primero. Kanllivan como siempre. Sí, X. Ok. Primero que todo, texto. Excelente. El doblaje sí puede ser en inglés, lo acepto. Entrada, gráficos. Bien, ya tenemos lo que necesitamos. Ok, entonces, por lo que se ve es un juego por turnos de RPG. Entonces vamos a ver, tenemos la historia, dificultad más sencilla, viaje, dificultad media y táctica. No, vamos a hacer un viaje. Iniciar partida. 1971. We woke up in a different world, where the Cold War ended along with the Vietnam carnage. All because of the Dome. The Dome. A territory full of anomalous artifacts, phenomena, and organisms. We still don't know what it is. An alien city? Some kind of a testing ground or storage? Whatever it is, no living thing trapped under the dome can escape it. Yet even this did not stop the research. The major powers created the Cronus Mega Corporation to develop and explore the dome. Its secrets became a lucrative business. The Spire station was built on top of the dome to export the artifacts and import supplies and personnel. The city of Crystal Sands grew at the foot of the dome, eventually becoming a major transportation hub. All this required thousands of employees, and there was no shortage of candidates. Romantics, pragmatists, and adventurers of all trades swarmed recruiting centers around the globe, seeking jobs at Cronus. You were one of those people. Okay. In 1976, your application was approved, and you went under the dome towards the future. ¿Y qué nos Whether depara? a good one or a bad one, Ok. only time will tell. Ok. Bastante abierto la entrada del juego. Ujú. Ujú. Bien, tenemos bastante gente. Ok. ¿Qué significan las alas? Pareciese que los de la ala negra son gente de seguridad. El ala azul son ingenieros por la vestimenta. El ala naranja tal vez sean señor oscuro. What? Neandertal. What? Bueno, estos se ven que son como obreros. Ala plateada parece que son ejecutivos. Y el ala blanca parece que son investigadores o científicos o médicos. Pero entonces vamos a ver. No me interesa el trasfondo. ¿Qué me interesa? ¿Qué pasó cuando estábamos jugando Fallout? Qué coincidencia que pasamos de un RPG a otro RPG. Nos mataban como unos perros. Así que creo que va a ser ala negra lo que voy a elegir. Vamos a ver. Fanatismo por las armas. Salieri. Penitencia. Ajá. Tú y tus amigos habéis sobrevivido en muchas ocasiones, pero no siempre os acompaña la suerte. Ahora sientes desazón por un enorme sentimiento de culpa por la muerte de tus compañeros y te parece que la propia culpa se ha llenado de ella. Ok. Este es percepción. No, agallas. Ok. Su trade especial es agallas. Agallas, agallas.
Vamos a ver. De estos tipos. Ok. Armas ligeras, pesadas, armas de alta tecnología, cuerpo a cuerpo. Ok, todo es excelente con ella. Él es un poco más... Principalmente combate cuerpo a cuerpo. Y él es un all-rounder. Tiene de todo. Lo que me da risa es que el carisma está en 0. Wow. Qué risa. ¿Y por qué estos son tan carismáticos? El área naranja son... Ok. What? Ah, estos obviamente, los ejecutivos tienen más carisma. Oh my god, no. Nunca elegiría este personaje, qué feo se ve. Pero bueno, como les digo, vamos a agarrar. Estos son... Wow. Armas de alta tecnología, pero principalmente... No. Voy a agarrar a este que es un poco all-rounder. Obviamente el psique y la carisma, pero... Eso vamos a dejarlo para otros personajes. Ok. Ok, nos explican aquí de las conversaciones que es importante hablar con la gente para descubrir cosas nuevas. Piensa bien lo que vas a decir. Si no tienes cuidado con tu palabra, puedes ganarte el odio del de tu interlocutor o provocar una pelea. Normal. Ok, vamos a hablar con Monty. A guy wearing thick spectacles thrusts out a sweaty hand. Monty James, Silver. LOL, te traducen, te hacen hasta la conversación, está bien. He glances down at your badge. Ah, it's you. I found your file extremely interesting, and your CV wonderful. Inspiring, really. What? When I had the opportunity to look over the files of my future colleagues, I couldn't resist. I don't want to sound boastful, but silver level clearance has its advantages. Monty winks. Monty makes a ring with his thumb and forefinger. You were number 63,784 on the waiting list, but you were lucky enough to get into the dome after only 16 months. Me guardé 16 meses. Besides that, zero, nada, absolutely nothing. Parece casi como la seguridad social aquí en España. Foundation and myself. How exactly did you Okay. end up in this wing? A la negra, entonces. Decir que siempre has soñado con conocer gente de otras razas y culturas y luego matarlos a todos. No, eso no se quedaría bien con él. Responder que eres profesional y que vas allá donde necesiten tus habilidades. Explicar que tu misión es la proteger la humanidad de la amenaza alienígena. Vamos a ser más normales. The silver peers at you more closely. Wait. Let me guess. Are you a mercenary? French Foreign Legion, right? Lol. Fought in Africa, Latin America? Yeah, I know. You don't like to talk about it. An uncomfortable silence rises between you, and Monty Cambia el abruptly tema. He Okay. taps the narrow illuminator panel with one finger. Look, there's a storm rising. The lightning is strange. Green. Should lightning be green? This is my first sandstorm. Ok. Vamos a hablar ahora con... Estos son del ala con esposas. Ah, bueno, ya entendí. De verdad los naranjas se supone que son prisioneros. A tall woman is watching an ad playing on the monitor, arms crossed. The polished to a shine badge on her black overalls reads Elsa Olafsson. Elsa Olafsson. She glances at you and offers her hand in a businesslike manner. Greetings. Please take all necessary precautions. By that I mean, don't turn your back on him. Elsa nods at the orange. Me da risa lo de... O sea, casi todos son respuestas de ala plateada, pero... I just follow orders. Even if his crime was embezzlement, I have to keep him cuffed. Those are the rules. Olafsson shrugs in a sharp, mechanical way, as if racking the slide of an assault. Our friends from the administration didn't deign to inform me about this man's record. Could be I'm escorting a serial killer. It's corporate policy, you know. She gives the silver a vengeful look. Ok. Igor Potanin y Tomoko Kimura. Vamos a ver a Igor Potanin. A man with a mustache and a blue jumpsuit is Me standing encanta ese in the mostacho. window.
studying the construction site below through the occasional break in the clouds. The blue taps on the glass with one finger and gestures you to come and take a Ah, look. parece Seems que like no he habla. doesn't speak English. Bueno, no podemos hablar con Igor Potanin. A young, dark-haired woman is staring through the illuminator, her gaze glued to the slowly approaching desert. She's whispering softly. We've crossed the border. No way back now. She turns to you. The shiny badge on her white jumpsuit reads Tomoko Kimura, Fisióloga, mira. physiologist. As the There are 6 people in this capsule, 2 of them in black jumpsuits. Not a statistically significant sample, but the trend is evident. she says with a squint. Kimura shakes her head disapprovingly and turns back to the illuminator. This place is a scientific treasure trove, and you're treading all over it in your jack boots, blowing up doors that are thousands of years old, acting like you own this world. What devilment. Ajá. Responder que tu deber es proteger al personal de Cronus de los peligros de la cúpula. Decir que hay muchos de naranja en la cúpula y que algunos son peligrosos. Vamos a decir este de arriba. Kimura isn't impressed. Protecting us from the dome, really. And who's going to protect the dome from you? Una pesada también. Que ya hablé con todos. Vamos a ver qué hay en... Cronus Foundation presents gleaming, futuristic, state-of-the-art cities straight from the pages of science fiction. Well-paid, safe employment, career advancement opportunities, and a world with social safety. Ah, no he hablado con él. The Espérate. badge on the orange's chest reads Quentin Bisley. Obrero. Sí, es un obrero. He eyes your black uniform and quick. Ok, me imaginé. Onto the handrail and prepare for landing. Stopping by the door's porthole, you watch as the ground slowly approaches. Ah, es que estamos bajando por ese ascensor. LOL, no había entendido eso. It looks brown-black through the tinted glass and smoky blue at the horizon. You peer into the rusty clouds of dust Lord. blowing along a dirt road leading to the southern sector. Every black winger has heard the whispers about Operation Simoon, a major offensive under preparation since the early days of development of the dome. Cronus is recruiting troops capable of capturing the southern territory, an area heavily guarded by the forefathers' defense systems. Maybe you yourself will end up in one of those troops. Puede ser. Just as you're about to move away from the window, you notice a whirlwind beginning to form Oh, above fuck. the Oker plain. The gathering storm drifts unhurriedly above the desert, a crown of green lightning. Incapaz de flashing at apartar its la vista. core. Entonces, permanecer junto a la ventana y observar el remolino hasta llegar. It must Quedarte donde be estás intentando ver la misteriosa estructura. freeze by the window, unable to avert your gaze. E inventar ver los edificios que hay debajo. Quedarte ahí. No. Ponerte de puntillas no. Intentando ver la misteriosa estructura de los precursores. Como nada más quiere hablar conmigo. Vamos a ver el remolino. Outlines of the landing site, blurred by clouds of dust, appear behind the greenish glass of the porthole. The capsule shudders as the breaking. Ok, ya hemos llegado. Gate 2. Ok. Control de cámara, ok. EQ, AWZ y vista predeterminada usar tabulación, ok. Y te devuelve otra vez, ok. Miss Noyan, let's keep it formal while we're on the job. You see, our rate of extraction far exceeds... LOL, me da risa que tiene... Ah, no, pensé que me iban a parar, LOL. Come here. Ah, coño, sí. Come on now, or you'll miss everything. A cheerful man in a white lab coat Me grabs you encanta ese by the sleeve. mostacho. A badge reading Ludovico Nuzzi,
Scientific analyst, export department, dangles loosely on his clean uniform. Look over there. He points upward with a sharp, wide gesture and hands you his field binoculars. Vamos a ver. You raise the binoculars Lol. to your eyes. Under fourfold magnification, the whirling cloud above the rust-colored plains looks even stranger. Its core glows with flickering green light and flashes rhythmic. Nazi bends close Mira, to puedo you. tener, tengo un reconocimiento de 30. Fascinating. Do you want me to bring some filters? If we intercept the red and blue spectrums, we'll see something amazing. It's like a signal, some kind of message. A ver. Without tearing your gaze away from the binoculars, you turn around slowly, studying the dome's horizon. It's somewhat unexpected that the dome looks horribly empty. Your eyes find some construction pits. dug Ok, directly apenas hay in the carreteras center, asfaltadas, and pero solo hay una concrete blocks autopista. laid bes- The scientist looks blankly at you, then down at his lab coat. Ah, this? This? He lets out a blaring laugh. Ludovico points at the building behind him. I Ludovico. work in Concord Station, categorizing relics. My job is to classify them by rarity. Then the blues package them, silvers issue the documentation, and oranges move them to the cargo capsule. Just like the one you arrived in. Nazi points upward. Then the capsule takes the relics way up there, all the way to the spire, then to Crystal Sands by the funicular. They get auctioned off and turned into money. It's not like I endorse this, but Lol. He offers you his binoculars once again. do you want to have a look at the spire? It's amazing. Nazi looks from you to the capsule and to the landing terminal. And he flings his arms up. Oh, mi scusi. Excuse me, I'm so sorry. You'd better get going or you'll be late for check-in. Your colleagues are already inside. Yeah, the storm is growing stronger. The white mutters in fascination. Ok. Soy gafo, tengo que... Ahora sí. Otra cosa puedo decir, las gráficas del juego están bastante chéveres. O sea, la personalización de personajes no está tan. Porque se ven feitos. Pero bueno, a esta distancia que se supone que estás viendo el juego, no importa tanto el detalle del personaje. O sea, mira, a esta distancia, estoy seguro que puedo acercarlo, pero igualmente la distancia de acercamiento tampoco es tan grande. Misiones, tendrás que llevar a cabo diversas tareas, algunas permitirán avanzar la historia, otras te enseñarán distintos aspectos de la vida bajo la cúpula. Puedes consultar su estado. Ok. Ok, la puerta se abre en sol. Esto es comerciar. What? ¿Dónde tengo que ir? Estos son baños. Estos nada. Esto es... me imagino que por acá. Ok. A tall receptionist watches you from behind his desk with a bored, haughty look. The employee glances at you indifferently. His upper lip is ever so slightly curled in contempt. Otra cosa que sí opino que está chévere, no, o sea, el hecho que todo esté narrado está interesante, me gusta, y el hecho de que te describen las escenas también está chévere, también eso me gusta, te hace sentir que estás más en un RPG, porque, o sea, si has jugado RPG con un Dungeon Master y eso, o sea, es así, o sea, te explican y te enseñan el ambiente donde estás. The nameplate on the desk tells you you're talking with Dean Rayhead. Administrator. The administrator slaps himself on the forehead. Ah, I almost forgot the regulation pre-registration greeting. Just a second. Rayhead produces a reel-to-reel tape recorder from beneath the desk, rewinds the tape to the beginning, and presses play. The speakers explode with a harsh, crackling sound, over which the tick-tick of a metronome slowly grows louder. Solemn music begins to play, and the administrator's face takes on a serious expression. Dear employee, on behalf of the Cronus Foundation, I, Administrator Dean Rayhead, welcome you to your new life under the dome. The administrator clears his throat and continues. By joining our company, you choose the path of science and progress. You are among mankind's best. Okay. And we ask that you live up to this. Dean squints down at the monitor. Deserve this title. Do your job honestly. Obey the law.
respect your colleagues, and The music fades, and the administrator finishes his speech. and together we will build the best possible future for all mankind. O sea, literal, el pobre hombre tiene que hacer eso con cada persona que llegue nueva. Que ladilla. Puts the tape recorder away. Now that we're done with the official greeting, I'll register you and upgrade your Selectron. Okay? Decir que está todo listo y comenzar con el registro. Mira a tu alrededor. The committee ads didn't lie. The interior of Concord Station looks just like the glossy brochure. Los hechos están. The high ceiling. Dean stabs impatiently at the terminal keyboard. Name and age, please. Dean's hands hover over the keyboard. He gives you a nod. The administrator squints at the paper in his outstretched hand before setting it next to the keyboard. Rayhet scans the computer screen. So your position in the waiting list was 63,784. You've been assigned to Magellan Station. A special bus will bring you there after a series of briefings. Please pass me your Selectron so I can update the firmware. Okay. Dean snaps the docking port of your pass to a recess in the casing of his computer. The administrator returns your Selectron. Selectron. You now have first level clearance. As a Blackwing employee, you get access to the barracks, the armory, surveillance rooms, remand centers, and other specialized facilities. Okay. Dean continues. All new employees have a short list of tasks to perform on arrival. Do you want to hear all the details or just the short version? Como no tenemos tiempo, vamos a dar el resumen. Rayhet snorts. To make it short, get your uniform from storage, Uh-huh. your weapons from the armory, pass the Psi abilities test, and complete your weapons training at the training zone. Okay. Then learn how to use the scanner, avoid anomalies, and properly catalog anything you observe. Last, go to the waiting room and wait for the bus to Magellan. Okay. Sits back in his armchair. That's it. I hope there aren't any questions. No. Rayhet claps his hands in satisfaction. Perfect. He reaches for the tape recorder, but thinks better of it. Protocol calls for a little welcoming preamble, but dash it all, that's nonsense. Welcome to Concord Station. Obviamente. As he's about to turn away, Dean suddenly remembers something. Oh yes, I sent your mail to your Kairos. Check your new messages. Well, that's all, I think. Ok, entonces introducir correo para ver los correos. El mensaje te manda mensaje de tu correo, archivo. Ok. Introduce correo. Wait. What? No entendí eso. Wait. No entendí. Esa parte no la entendí. Tengo que introducir correos. Inventario. Personaje de abajo. Ok, este es el mapa. Qué chévere, parece un mapa así igual de un RPG. Está bonito. No, eso no es eso. ¿Dónde? Golpe, puño, puño, puño. No. Joder. No me interesa. Bueno, pero cómo reviso los correos? What's happening? Con nuevo consejo, introducir correo para ver los correos. Pero introducir correos, ¿en dónde introduzco correos? Introducir correo. Escáner, Selectrón, tercera carta de Cronus, 40 lochas. Reputación random. Ventana para... ¡Oh! Tienes crafteo. Consejo... Ajá. Los mensajes que te mandan los distintos personajes del juego se almacenan en la sección de mensajes de tu Kaerus. Los mensajes de los ordenadores... también están ahí. Todas las cartas nuevas se encuentran en la pestaña de bandeja de entrada y una vez leída. Ok, supongo yo que tengo que... no será con algo que tengo en mi... Esto es un escáner. Y este es el Selectrón de ala negra. Así que no.
Supongo yo que es un... Ok. Ana Leroy. Leroy Jenkins. Ah, mira, estas partes cuando son, por lo visto, si no son de misión principal, no hay diálogo, no hay a voz. Se bajo una mujer de gris, muy delgada, que sostiene una luz roja de advertencia. En la solapa de su recién planchado traje sobresale una placa que dice Ana Leroy, administradora. La chica mueve la lámpara al aire intentando llamar la atención. Queridos empleados, según la orden administrativa del 14 de septiembre de 1976, la sala de espera será accesible solamente desde el pasillo para el personal. Tengan en cuenta que la norma no afecta a los empleados recién llegados. Se detiene y empieza a toser. Joder, debería fumar menos. Saludos, miembro. La de gris asiente parece deprimida. Parece que acaba de verte. A ver si puedes llegar a la sala desde el pasillo. Ana te da un golpecito en el pecho con la luz de advertencia obligatoria. ¿No entiendes el español o qué? Las normas no afectan a los nuevos. Primero tienes que superar el entrenamiento. Ok. See ya. Vamos a hacer el entrenamiento porque yo no sé nada. Pues me imagino que eso es para la gente que está volviendo a jugar el juego. Behind the storage counter, you see a Okay. small, neat guy. His gingery hair shines with something like brilliantine. His badge says Sidney Maynard. Comerciante. The silver perks up at your approach. Ah, es uno de Thick plata. logbook appears at once from under the counter. Sidney puts on thick glasses that seem to age him 5 decades in an instant and studies the lined pages. The silver finally stops and pins down a particular page with his finger. This is your first uniform requisition, right? Ujú. You can also purchase any equipment you need for the desert directly from me. Maynard adjusts his glasses in a businesslike manner. And before I give you the uniform, please listen to these short instructions. Ok. Sidney fiddles with his hairstyle. Ok. I'm not going to sugarcoat it. Life under the dome can be dangerous. You may get shot, spill acid on yourself, get electrocuted, or suffer the effects of a dangerous anomaly. You may also freeze to death or get fried. Ok. That's why it's important to wear protective equipment when traveling outdoors. Of course, in hazardous situations, the equipment will get damaged, and the more it's damaged, the more often one has to repair it. The silver steps back from his counter to indicate the repair Kit de kit. reparación, He points ok. back at the shelves behind him. We've got repair kits for this gear. There are Blue Wing specialists ready to help you at any large base, of course. Son ingenieros, me But they're not imaginé. always available. So, you'd better learn how to use repair kits and workbenches on your own. Sidney rests the logbook on the desk. That's all the instructions. Now, I'm going to issue your uniform. Por The favor. silver disappears into the back for a while. Unfolding the package, Maynard shows you a brand spanking new uniform. Genial. Standard issue Blackwing equipment, trousers, boots, jacket. Everything is stain resistant and armored. Bear in mind, this gear is made from all natural materials. Oh, Cronus takes care of its employees. He says with a bit of swag. He raises Gracias. a finger. One more important thing. In accordance Ujú. with Order 16-225, helmets and gloves are Hijos not de puta. issued, but they're available for purchase from me. Please bear in mind that a full set includes headgear or a mask, jacket, trousers, gloves, and boots. Sidney hands you the package. Here's your uniform. Ok. Enjoy. Vamos a ver. Sidney adjusts Ajá, his comercial. El glasses. comercio es una parte muy Sure, I'll show importante you what we've de got. Encased durante el We're juego. pretty well stocked here in Concord. Gracias. Ajá. Comercial sea eligiendo opción correspondiente al diálogo, haciendo que clic botón para ello en interfaz de diálogo. Ok, he hecho un vistazo para ver lo que Sidney tenemos. scribbles something in his logbook. Please come back anytime if you need something. Ajá. Estos pantalones contra... Ajá. Chaqueta flashback. Entonces, este supongo... Gorra patrulla nocturna. Casco de trabajo, no. Guantes de argento. Supongo yo que estos son los que van conmigo. Entonces... Pero es demasiado caro. 150. Tengo 40 solamente. No puedo comprarme nada. Es que creo que ni siquiera puedo comprarme los guantes. ¡Qué absurdo! ¡Qué absurdo! Mochila, no puedo comprarme una mochila, no puedo comprar nada. Ni siquiera puedo comprarme un fucking ramen. Ah, no, esto sí, fideos de ternera nula. No, no voy a comprar nada. Fuck you. Marcharse. Ok, vamos a equiparnos nuestros corotos. Equipar botas.
Equipar pantalones y equipar chaqueta. Muy bien. Anything urgent, Mr. Krachkov? Katarzyna, did you mark it as class 1 again instead of 2? Look. Armas. The smell of good tobacco wafts off this tall, portly woman from a meter away. Se llama Margarita. Record pipe, Vamos a ver an cuál- open logbook full of signatures, and a metal flip calendar sit on the counter in front of her. A small nameplate reads, Margarita Tkachenko. Tkachenko. The woman fixes her coppery hair with one hand and casually lights her pipe. To what do I owe the pleasure? Her Ok. voice is deep, and Margarita thumbs back a couple of pages in her logbook. I see. This was your first receipt. She Uh-huh. glances at her Kairos, looks at you, snorts, and retreats to the shelves. Tkachenko returns in a few minutes holding a large gun. You like big toys? She presents the weapon in her outstretched hands. Take this and sign here. There are more fun things in store, but they're not for everyone. You see? After racking the slide, Tkachenko points the gun at the ceiling. High Entrenador, firing rate and good arma accuracy. a una mano even apunta in a Tkachenko y burst decir, fire. ahora todo esto es Enjoy. mío. Just don't Dios. blame me. The black hands you the weapon. Dios puede ser tan imbécil para decir eso. Coger el arma y colgarte en la espalda. Decir que el arma pesada no te dan bien y que necesitas otra cosa. No, vamos a quedarnos. Aceptar el arma con cuidado. Margarita drags on her pipe and releases a puff of thick yellow smoke. I see you know the rules and won't cause problems. Claro. Las ventajas del arma, preguntar por el mantenimiento. Vamos a ver desventajas. Tkachenko pushes a plug of tobacco around the bowl of her pipe. The safety's on the other side of the world. Ugh. It's awkward to shoot from around a corner. Also doesn't shoot too well from the left shoulder. Other than that, it's a decent machine gun. Ok. The black points at a poster on the wall behind her. Can you see what's written there? Clean and Ok. orderly. The armorer shrugs, puffing indifferently on her pipe. It's the least I could do. We have a requisition list from the Silvers. For free, you receive only rubbish. Gracias. If you want the real deal, check out the weaponry shop. Or me. Wait a minute. Sign your name here in the meantime. Margarita Okay. reaches under her counter and produces a set of ammunition. A new set of ammo is issued for Gracias. every task, but there's so much bureaucracy you'll go daft. Expenditure report. Form number 16. Disposal form. The Silvers Ok, la señora. form. So if you need more ammo, Que la busques, comercies o la crees. Ok. Leaning over Está the counter, ranteando. The black points somewhere off to one side. now it's time for your training. Fatherby is already waiting for you by the big gate. But Okay. before the training zone, go see that wizard guy with his toothpicks. What? Be careful around him, though. Don't let him pitch you a line. Psychic my ass. She winces in dis- Ok. Teclas de función. Ok. Mucho juego. Mantén mayúscula para ver la información más detallada sobre un objeto. Mantén control para atacar al personaje. Ok. Entonces, primero que todo, equipar como principal. Ok, está recargada. ¿Cómo sé que está cargada? Coño, me baja la iniciativa por 7. Bitch. Ok. a lean silver with thick black hair. Okay. As you approach, he flashes a sly grin and something really weird happens. LOL. All the paper clips, pencils, scattered toothpicks, and bits of trash float up from the table and hang in the air. The silver badge reading Andrei Mihai, science instructor, floats up as well. No, vamos a acercarte a la mesa como si no ocurriera nada fuera de lo normal. Here for the briefing, huh? Shall we get to it? He takes the es cigar un out echón de of his mierda. mouth and exhales a lush cloud of smoke. Bueno. The silver props his elbows on the table. Anyway, here's the deal. It's more profit. Not waiting for an Okay. answer, he grabs your hand with strong. Andrei gropes your hand briefly, then lets go, disappointed. The pills, huh? The anti-migraine, sleeping pills, neuroleptics, downers. What do you mean you don't take them? Well, off you go then. That means no talent, huh? Why waste time? No wasting time now.
But the Silver takes a thin glove covered in talc from his desk and passes it to you. Look, a glove, right? But it isn't just a glove. He counts off on his fingers. Learn psionics. Put on the glove. Transform energy into the necessary shape. Pedirle que haga un truco. In reply, Andre jumps up from Piensa his un- chair. The unexpected question calls a bunch of different numbers to mind. The Silver looks into your eyes. 3, 14, 13. He easily names every... Listo, chao. Ajá, esto otro es guante, arma secundaria. No creo que lo utilice. The Silvers about that idiot. They'll take the appropriate measures. Ok. As you reach to open the sliding door, Uh-huh. an engineer in a bright blue jacket stops you. Hold on there, Chief. It's out of order. You're a newcomer, right? It's a straight-up open house here today. He offers you his hand. According to his badge, this is Maxim Penkovsky. Hay bastante gente con... The technician slaps the door with one hand. You have to wait until I'm done. Some orange jammed up the lock with chewing gum just for a laugh. Really? They're like animals. Penkovsky chuckles. Looks like you don't get it. Tons of relics pass through. He turns back to the lock. So in the meantime, take a load off. Have a coffee. Maxim extracts. Though there's another way. You want to learn something about picking locks? It's a useful skill in all sorts of situations. ¿Es legal? Penkovsky shrugs. Pick this lock specifically as much as you like. But in general, yes, it can be illegal if you try to get in where you shouldn't. ¿Sí? The Blues getting excited. Penkovsky presses his pick lock, and an odd device resembling a hybrid. Using a mechanical pick lock is easy peasy. No special skill required. They wear out after a few locks. While the old-fashioned kind is another thing entirely. He gives you a quick lesson. By the way, you can carry your tools in your belt. It's much handier to have them. Actually, finding tools under the dome is no problem at all. The Blue solemnly Okay. raises his index finger. And one more thing. Always use brand name stuff if you can. Groovy produces good Okay. kits. Modus and Supercolor do too. They've all got fat contracts with He looks at the door again. Damn these locks. Though I'd rather be doing this than fixing hab pods. Ajá, ¿y qué Penkovsky tiene gives malo? you a patronizing look. Because they're poorly made. Warped from the heat. And the filters aren't worth a damn. Ok. Entonces, vamos a ver. Puedo ponerlo en... Es que no tengo cinturón. ¿Cómo me los voy a colocar? I repeat. Get a lockpick and attach it to your utility belt. And then, apply it to the door. Ah, ok. Ah. Oh, Dios. Este es el cinturón. Yes, apply is the proper word. Vamos a usar este. You're doing great. All right, off you go. I'll keep working on this lock because of that orange. Hey-oh. Welcome Ok. Under the Dome, an amazing excursion to a world of new technology and the riddles of an ancient civilization. Listen to this information, useful for all wings, and receive a colorful leaflet. What? Esto es una torreta. Oh, fuck. Ok. You see a tall Bueno, miren. scientist in a Vamos a white adelantar coat, esto un poco. bathed Voy a ponerle in pausa. dim lamplight. He almost appears Hay to mucha fly pajita y no on estamos llegando a la acción. the floor. Ok, estamos en el entrenamiento de combate, finally. Entonces. Esto es disparo simple. Gracias, señor. Ajá, creo que ya no tengo más nada. No puedo agacharme, no puedo hacer nada de otra cosa. No, ya no tengo puntos. Holograma de entrenamiento, nada. ¿Cómo pasó el turno? Ah, solo golpea. Entorno de combate, casi todos los combates tendrás una serie de objetos a todo. Ok. Ok. Esto es trampa descubierta.
Ok. Ok, tengo aquí disparo de descargador. Toma. Bueno, mira, bien. Voy a hablar otra vez con el pana. Y lo volvemos a dejar. Ya vamos a terminar cuando termine el entrenamiento. Pero ya más o menos vieron cómo es la batalla. Es como un RPG clásico. Ok, muchachos, no sé. No sé qué habrá pasado, pero había un tipo que me dijo que si me quería meter en un ataúd y le dije como, sí, vamos a meternos en el ataúd a ver qué pasa y ahora no podemos salir. Entonces vamos a ver. Buscar algún mecanismo que interno. Con rapidez, pero desgracia no hay mecanismo. Bueno, vamos a agarrar funda, tratar de romperla. Empujar la tabla con fuerza, pero no ocurre. Estas cosas son más sólidas de lo que parece apoyar. No, confía en todo esto, está sonrisa. Ok. ¡Me morí! ¡No puede ser! Ok, no pensé que fuese a morir. Ok, no, no, what the fuck. Ok, bueno, nos vemos en la... Bueno, ¿sabes qué? Vamos a ver algo. Este es el bastardo infeliz. Ajá, ¿qué son esas cajas? Se meta él. Esperar que salga. Tienes que tumbar el ataúd de nuevo. Poner el pestillo a la tapa. Retirarte y marcharte. Te mantienes al margen. Espero a ver qué pasa. Luego yo llevo un camión, varios naranjas, los del interior. ¡Ah! ¡Muere! ¡Infeliz! Ok, ya. Nos vemos hasta ver qué otra locura conseguimos. Ok, volviendo aquí otra vez. Ya estamos otra vez en la misión principal. Me agarraron aparte, yo logré llegar a la base. Y él, que es el que está encargado de la base Magallán, me llama aparte porque, por lo visto, hay algo muy urgente que nadie más podía hacer porque tiene falta de recursos y personal. Así que habló directamente conmigo. Vamos a ver qué quiere el señor. Martin noisily clears his throat. Maybe you've heard about Nashville Base. While preparing the materials for this mission, I came across a short documentary film about the complex. Okay. I think you should watch it. The speakers produce a hollow click. Purple, gray, and black spots flicker on the screen. A blurred title, The Cronus Archive, 1971 to 1974. The shadow of an airplane flies across a faded yellow. Bueno, te describen hasta el video. Cheery voice fills the room. Every day, our researchers uncover more and more of the dome's secrets. There is no doubt the desert dims into the black of a chalkboard. The narrator continues. By 1972, however, the picture changes to a vamos a esperar que mencione Nashville. You're not really interested in the movie. Instead, you eye the austere interior of the guard room, the switches on the panel. Well, The dusty window me gusta la forma en que haces para hacer el skip de la historia. Not far from the staircase, the speaker's voice seems to come from a distance. In November of 1973, a massive network of underground caves, a structure of hitherto unseen complexity, was discovered in Sector C. The camera glides through dim caverns as the silhouettes. Ok, lo siento, demasiada paja. Nashville is an innovative research. The film abruptly cuts out, and Kingsley's face reappears. The rest of this information is classified. Hopefully you get the main idea. Nashville is a very special place, requiring people with both special qualifications and special clearance. ¿Cuál es mi tarea? Adjusts his glasses. So, the task. Nashville Base stopped transmitting and receiving signals yesterday evening. A reconnaissance group. The chief officer rubs his forehead. Normally, I would never give this. He looks down at the documents again. Furthermore,
The group was lacking someone with your specialization. Lógico. I decided that a visit to an established base like Nashville didn't require an armed escort. And Kingsley is looking into the camera once more. your task is to get to Nashville, figure out whatever's behind the communication. The chief officer carefully returns the documents to the folder. Ok. Kingsley's hand. Ok. Ah, coño, nos vamos directo. Oh, me van a dar el camioncito. Go again. Having a bad day? Squabble with the wife? Scratched up the Coger todo. Ah, está cerrado. ¿Y si uso esto? Caja de reactivos y pilaje de cristales. ¡No! Un camión naranja oscuro, pero bueno, debe ser el transporte hablado Kingsley. Una joven sentada al lado del asiento con las piernas colgando. Ok, preguntarás Clara qué sabe de Nashville. Es un milagro del Señor. Últimamente llegan muchas reliquias raras de Nashville. Es como el dorado moderno. Sabes que el dorado no. El dorado es... Todo está listo para empezar. Decir que tienes que solucionar. Vamos a subir. Conducción de vehículos pesados. Decir que conduces bien y que tú te encargas de conducir el camión. ¿Qué? No, eso va contra las normas de Crono. ¿Acaso quieres perder el trabajo? Sé que yo no. Ok. Deberías hacer... ¿Te importa si subo un poco a la radio? ¿Te gusta la música? Blues, gospel. A mí me gusta el... Ok, la señora habla mucho. Ah, es que es en Nashville, cerca donde está la tormenta eléctrica. Ok. The highway leading to C12 Nashville is blocked by an anomalous storm, and you're forced to detour over a mountain pass. Clara lifts up the hood and thoroughly examines the steaming radiator. The engine's boiling, so we'll have to wait. You do know what happens when a car boils, right? It's... The Blue shuts her mouth abruptly and stares anxiously at the dark funnel cloud dancing on the horizon. Now that you're on higher ground, it's clear that the storm has overtaken. Okay. The Blue looks at the engine again. We wait. As soon as it cools down, we'll go. This storm worries me more, but it's not an insurmountable problem. Okay. I heard there are some relics at the local gas station Okay. that protect against anomalies. Bueno, vamos a ver. You could even... Your companion perks up a bit. She seems to be interested in this subject. This place is registered as a resource anomaly zone. Do you know what that is? It's when the relics... Not much is known about these relics. The Blue looks at... She sighs and squirms. Morgan thinks for a moment. It's a combination cafe gas station called Roadside Picnic. Never been there myself. But there's something... Ok, ¿vamos a ir juntos? No. Obviamente que no. Vamos a ver, ¿puedo ver el mapa? Ok, yo estoy aquí y hay... ¡Ay, hay gente! Golondrina. Aunque puedo hacer un detour por acá. Que prohíben caminar por aquí, así que... Ah. ¡Oh, my God! Ok, sí, lo de la radiación era real. Hacerle caso a los carteles. ¡Ey! Ah, Dios. Siempre lo doy a almacenar todo. Ok, pareciera que este lugar está abandonado. Excuse me. La torreta está... Está como dañada. Ah, eso es una cosa que puedo hacer. Examinar me da puntos de cosas. No hay nada. That's my way of rising above market law. Or do you think it's right to feed capitalists just so they can start another war?
A weird, scruffy old man with a matted beard is sitting in front of the checkout terminal. The badge on his blue jump. With a groan, he picks up a magnifying glass and, peering through it, begins poking. The computer plays a short tune. Checkmate. The old man angrily sets the magnifying glass aside. A Grandmaster? You're a piece of junk, not a Grandmaster. And a cheater to boot. He raises his head to squint in your direction. Eh? What do you want? I don't advise eating here, and there's nothing to buy. And either way, we're closed. The shopkeeper rises from his seat. The old man throws up his hands with a scowl. Then go fix it. Yeah. Melville reluctantly points a crooked finger at the front door. Go out there and walk over to the gas station. Go down to the basement. Okay. There's an anomaly, a tree. It's glowing. And there are some golden thingies hanging off it. We make special devices. After a little Okay. digging. Gracias. Tienes razón, el señor es muy desagradable. Voy a ir al baño un momento. Para tomar agua. LOL. Miren, vale la pena. Vale la pena ir al beber agua. O sea, me recupero. ¿Qué estoy ganando a cada rato? ¡Ah! He descubierto trampas. Ok, estos están hablando ahí, parecen enfermos. La gasolinera. ¿Esto no es la gasolinera? Esta es la gasolinera, ¿no? Así, este es el diner y esta es la gasolinera. Bueno, vamos para acá, pues. Al sótano de la gasolinera. Supongo que el sótano entro por la misma entrada normal, ¿no? Aquí está la caja de munición. Está cerrado. No hay nada. It's a dead end job. Es dinero. No hay nada. No hay nada. Tu caja personal. What? Voy a agarrar el combustible, todo. Me da risa, te dan experiencia por conseguir caramelo de crustáceo. Ok, al final dijeron que estaba confirmado que no está hecho con ningún crustáceo. No hay nada acá. Más caramelos de crustáceo. Y vamos a bajar, vamos a morir. Ya morimos una vez, podemos morir otra vez. Solamente que esta vez haciendo la misión principal. Oh. Papeles, pila de documentos, pila de tela. Dame todo. Esto es un secreto. Oh. Oh, fuck, llegué. ¿Qué es esto? Cadáver desfigurado. What the fuck. Ah.
Au. Au. No puedo desequiparme el arma. ¿Y le puedo dar un trancazo? Todo pide 3, 4. Dios. Qué bien. Cigarrillo. Ok. Logré llegar al árbol muy rápido. Reliquia, manzana de latón. Ya tengo la manzana. Este es el protector contra anomalía. Y ahora, supongo que esto... Ok. Ni idea. Tal vez... Pero el protector contra anomalías me lo equipo. ¿Esto es un objeto de cinturón también? El problema es que quisiera... Vamos a curarnos porque estamos a punto de morir. Es con este, ¿no? Ah, no tengo nada para curarme como tal. Curación. Este es el kit. Este es el kit médico. ¡LOL! No es que era tan lejos, es que... Ugh. Es que igualito pelo piso, es inevitable. Vámonos de aquí. Ya tenemos lo que teníamos que agarrar. Matamos a un cadáver del mal. ¡Ey! El tipo ya no está. Why the hell aren't you answering me? Bring me a gas can. Examinar el coche. Examinar a los intrusos. Ajá. Mira, este es el trato. Envías el mostrador y tú contribuyes para nuestra gasolina. Con suerte nos comprobaré. Cargártelo en persona, no. Ah. No tengo, me da risa. No tengo nada. Vamos a morir igual y ya estamos terminando, así que... Eat shit and die. Situándose al alcance.
Ok. Viejo, ¿por qué estás tú ahí? ¡Ah! Es que es un viejo mágico. ¿Y tú también eres una tía mágica? Ah, no, total. Need to reload. All right, you're dead meat. It's not humane. I'll distract. Coño, viejito. Es que somos tres contra uno. Esto trata de acercar un poco, pero... I'll smack you up. Really, hermano. Ah, viste. Me imaginé que... Posición arrodillada. No. Vamos a ver algo. Puedo equiparme el Esto es... Ah, no, esto no es... Esto es otra cosa. Tornillos... Oh, los gilipollas. Es que como lo voy a comparar con el dragón, ¿no? Si hago el cambio... ¿Cuánto daño le hago con un trancazo? Desgastamiento. Ataque desesperado. Mira, entre el viejo y el otro lo mataron, pues. Aim for the head, the brain. You're dead, asshole. Damn. Need to reload. Ah, mira, es que hay un gentío. Bueno, voy a necesitar ayuda, por favor. Ah, no. Faltan puntos de acción, es en serio. Bueno, ya. Espero que entre ustedes me ayuden. Someone catch us on camera. Gracias, viejito. Náguara. ¿Cómo te lo agradezco, viejito? Coger todo. Betamina. Son drogas, pero las venderé. Un bate de béisbol roto, por favor. No me interesa esto. Bueno, coger todo y cualquier cosa lo vendo. Bueno, ya tengo todo. Vamos a hablar con el viejo para devolverle la llave. With his gang problem solved, Melville is visibly more hospitable. I'm sorry for bitching at you, sweetheart. My mood hasn't been great this last couple of weeks. The old man takes off his plastic leg Lol. and wraps it on the counter. Hey, anybody want some coffee? Coffee, come on. The old man scrubs his bald spot. That'll be my stand-in. Listening to your story, he shakes his head in amazement. The old man's the blue grunt. You can't tell the old man. What else? Hey, sweetheart. Wait a minute. Hold up. He looks a bit confused. I was just, I was thinking... Aaron smiled. Melville grunt. The old man. What's a pick? I'd cook it. Ok. Bueno, muchachos, hemos sobrevivido a una batalla. Listen, Nos dieron comida. that dust storm? Am I? Mira, no está tan mal. Literal, pensé que todo se iba a ir a la mierda.
No hay una forma de autorreglar. Ah, ahí está. ¿Cuándo tengo de hambre? Oh, fuck, me había dado cuenta de esto. Damn. No me había dado cuenta de eso. Tenemos un contador de hambre. Caramelo de langosta. Clara briefly looks up from poking around the engine. So, how's the situation? A vague smile appears on the Blue's face. Really? That's good news. You open the hood. Clara sets up the device between the cylinder block and the fuel pump. Nothing happens at first. You exchange. She gently touches the relic and forcefully sitting behind the wheel, Clara nods to you, inviting you to get into the cabin. Yeah. The Blue unscrews a nozzle for the woman distracted. She stares past you into the distance, her face radiant. One day, She smiles. She falls silent, but can barely contain. Ok. Bueno, ahora sí. Hemos hecho bastante. O sea, y está bien porque hemos logrado bastante. O sea, no volvimos a morir. Hemos matado gente. Estoy seguro que es por la dificultad del juego, que es más sencilla. El juego se ve bastante chévere comparado con los otros que fueron... Esos de Fallout viejo que fueron dolorosos y me dieron mucho dolor. Este está chévere. Si les gustan juegos RPG, miren, esto es una opción completamente válida y los diálogos son chéveres. Otra cosa que es importante, te aleja un poco porque hay muchos RPG que tienden a ser de fantasía, magia y esas cosas. Esto es un poco más sci-fi, que los hay. Los hay de en otros lados. Mejor dicho, está él. No me acuerdo cómo se llama este Fallout. No, no me acuerdo cómo se llama. Siempre mi memoria es muy mala. Pero también hay otro que es así también, solamente que obviamente este tiene un toque más futurista también. El otro este es más sci-fi, el otro simplemente es post-apocalíptico. Así que bueno. As you approach Nashville, the realization hits you that something is definitely wrong. The automatic guns beep and direct their gun barrels at your vehicle. You and Morgan exchange concerned looks. This attempt is unsuccessful. The tow truck spins out of control. A burst of bullets from the turret pierces the vehicle. Sitting beside the truck, Clara lifts. Pues mi señor, escucha tu bondad. Ah, ya. Coño. ¿Se murió? Coño. No puede ser. No puede ser. No puede ser. No vamos a poder. No, no voy a permitir que muera. No voy a permitir que muera. Vendas estériles. Antes de irnos de esto y dejarlo hasta acá, primero voy a salvarla. ¿Dónde está? Esto puedo equipármelo así, dejo un espacio. ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Dónde está? O sea, por favor, que voy a dejarla morir. Morgan vuelve así un poco y termina de vendarla. Incrédula, consigue sorprendida. Te han enviado los ángeles, lo juro por todo, por todo. No decir nada y abrazarla. Bastante gratitud, gracias. Sugeriría que
espere ahí mientras te encargas, decirle que arranque el motor y se lance directamente contra la entrada, decirle que no tienes ni idea. Podría, pero no salvar a ningún blasfemo. Claro, te la devuelve. Ok. No iba a dejar que muriese. Entonces nada, muchachones, vamos a dejarlo hasta acá porque no vamos a poder hacer más nada porque se nos va el tiempo y hemos perdido mucho tiempo. Igualmente, esto es un juego que sé que no... O sea, como tiene mucha bla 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 y me he saltado algunas partes. Simplemente quería principalmente mostrárselo porque, como digo, el juego está gratis. Como siempre digo y siempre diré, el juego está gratis. Lo único que tienen que hacer es ir a Epic con el link que yo siempre les dejo aquí abajo, descargar el juego. Está muy chévere. Mira, ahí ahorita sí lo digo. Como digo, cuando los juegos no me gustan y que digo que no son recomendados o que son para algunas personas, para mí esto es muy bueno. Así que, y tienes opciones, o sea, literal pudiese, tal vez si no hacía eso, tal vez no lo hubieran disparado, o tal vez sí, la pude curar, tal vez tú puedes completamente ignorar a la pobre mujer y dejarla morir ahí y tú continuar con tu vida. Eso me parece chévere, es un bastante abierto para un juego RPG como un juego, pues. Así que nada, vamos a dejarlo hasta aquí. Descarguen el juego si lo quieren, si no, ténganlo en su biblioteca agarrando polvo, como siempre digo. Y nos veremos en un próximo juego en estas Navidades épicas. Hasta luego, muchachos.